Tabi basa ngagai kita semua enggau selamat pagi. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 11 pagi 29 Disember 2020, kita terus ngagai isi berita. Perintah Besai meri dua pilih ngagai Opis Menteri Pengerai KKM bekaul enggau ukum ke ulih ditinggang ngagai pengaji ti enda mai pekerja menua luar sida beperesa COVID-19 berengkah 1 Januari tu. Menteri Kanan Pengelikun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, ukum tu sekalika kena kompaun tauka mai pengaji ti ngaga salah ngagai kort. Akan menguatkuasakan arahan ini mulai 1 Januari di bawah Akta 343, di bawah Akta 342, di mana jika majikan itu gagal, kita telah memberi dua pilihan kepada Kementerian Kesihatan. Sama ada mengenakan kompaun RM1,000 atau membawa mereka ke mahkamah untuk ditetapkan hukuman oleh mahkamah. Nangkan kenya, iya nyemetak madah, penyampau kompaun nya enda ulih ditikeka taja bisi sekeda orang kena puas ati. Tu ketegal nya udah ditetapka dalam Akta Nyeliah enggau Nagang Penyakit Berampit 1988, Akta 342. Setakat hari ini akta masih belum dipinda. Jadi maksimum adalah RM1,000. Kecuali kes dibawa ke mahkamah dan mahkamah boleh menentukan hukuman sehingga penjara 12 tahun, 12 bulan. Tak silap saya lah. Pemutus Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBNN Sarawak ngemendaka pengaji ngambi pekerja menua luar kesah gawak di negeri tu. Tu dipada ulih mutar ke penanggul penama orang ke datai nadai pemendapati. Taja pia, Chairman Gerempung Pengawa Berumah enggau Reta Tanah Sarawak, Pampang Kuching, Datuk Sim Kiang Chok madahka, pengaji ke bisi pengingin ati deka ngambi pekerja menua luar mesti nyediaka buding ngembuan gaya endur ke manah. Tebal agi lebuh dunya diatu agi napi pengerekai COVID-19. Ku iya madah, ketegal COVID-19 perintah bejalaika Atur Nagang Pemindah, PKP. Sepemanjai timpuh PKP tu nyau deka semua projek pengawa berumah ditangguh. Due to the COVID-19 virus and the MCO lockdown, most construction sites are closed since 18 of March till early May. Almost all construction sites have resumed work now, and but the pace of work are much lower than the pre-COVID level due to the SOP, not enough foreign workers, foreign workers cannot return back to Sarawak after they left the MCO, or to recruit new workers except until 1st of January. Ku iya madah agi, pekereja menua luar mega entara pekara berat dikena nentuka projek pengawa berumah ulih dipejalaika enggau lanchar. Tu berindik ari pengurang pekereja bepengelandik ari menua tu. CIDB also reported that some sites are still in operation but could not operate at full capacity. Among reasons for construction site being unable to function fully are unability of workers, material and capital, and also concern of infection risk. Perintah bebendar ngurangka pengawa enda lurus ba chukai ti sebagi ari strategi dikena nambah manah pejalai chukai di menua tu. Ketuju nya, Sapit Menteri Pekara Wang Dua, Mohamed Shahar Abdullah madah, pengawa ngemanahka nya dipejalaika nengah ngatur data enggau strategi integrasyen data enggau ejensi ke bekaul. Antara strategi Yang Berhormat termasuk seperti mana yang telah saya nyatakan semasa mengulung perbahasan bagi Belanjawan 2021 tempoh hari, kita akan memperluaskan asas hasil ini. Yang keduanya, kita akan memanfaatkan potensi sektor tidak formal dan yang ketiganya, kita akan mengurangkan amalan kurang terlapor dan istihar. Ku iya agi, pandemik COVID-19 mega entara faktor ti ngeruga asil cukai. Seperti mana yang telah disebutkan tadi, hasil kerajaan telah disemak menurun kepada 227.3 bilion berbanding anggaran asal semasa bajet dibentangkan pada tahun 2019 bagi bajet tahun 2020 iaitu 244.5 bilion, kira-kira 18%. Nya alai, Iya madah perintah seruran proaktif negapka asil chukai enggau ngangkatka pemujur chukai nengah insentif ngemaruka chukai. Nerang silik, iya madah enti sema ekonomi menua pulai manah baru dalam timpuh kena panjai, perintah deka ngerembaika asil enggau ngurangka tikas chukai lalu ngangkatka penegap chukai kena nentuka asil pemansut ke manah. Kitai betemu baru. Raban nembiak diperansang enggau diri ba dalam sektor betanam betupi enggau ngeluarka pemakai halal. Pekara nya dipadah Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi, Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar berindik ari peminta ke tinggi produk nya di serata dunya. Ku iya madah, naka diatu Malaysia bepanggai ngagai produk bepelasarka betanam betupi import ke tinggi. Berebak enggau nya, iya madahka raban nembiak di Sarawak mesti ngambi peluang nya dikena nentuka pengelikun pemakai menua semampai ba tikas ke manah. Kelimpah ari mutarka penanggul orang ke nadai kereja. Wan Junadi madah agi, nengah latih enggau sukung ari mayuh bengkah ejensi, lebih agi perintah besai, Sarawak ulih sechara strategik nyadi pengeluar pemakai halal organik entarabansa. Diatu, bisi 1.6 bilion iku peranak Islam di serata dunya enggau anggar peminta makit global ungkup produk sereta serbis halal ba taun 2019 iya nya dua trilion dolar Amerika. Dasar Pelancongan Nasional DPN 2020-2030 ke ditumbuhka apin lama ke udah ulih nyungkak pemansang dagang temuai di kandang menua pesisir. Tebal agi ungkup industri dagang temuai menua pesisir ke berega tinggi lebih agi di Sabah. Chairman Serakup Mizilau Artemis Homestay, Azizul Juririn nya nyengkaum negapka produk main asal, seni, pesaka asal, rekreasyen enggau rampa menua asal. Pelasar nya mega deka nambahka asil penatai sereta nguntungka peranak di kandang menua nya seraya mantu mulaika pemanah ekonomi negeri. Pengawa ngelancharka DPN dipadahka endang engkeman berindik ari pengemeran dagang temuai menua pesisir, lebih agi di Sabah ke balat tekeruga lalu sida begunaka tunga kuing ke lebih terang dikena ngepunka baru operasyen nya. Sebedau tu, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka, pelasar nya mai tuju meri jamin ngagai pengeremai industri dagang temuai menua sereta nyadika Malaysia destinasyen ke dipilih temuai. Pelasar nya deka dipejalaika nengah enam strategik ke dikemeratka. Pama Niaga Berhad diatu besedia deka bejalaika pengawa nyadung vaksin COVID-19 secara efisien ke dipelabaka ba ujung suku keterubah taun baru. Siti raban khas mega udah ditumbuhka ke nyerangkung semak 400 pekereja bepengelandik ba dalam bidang logistik lalu pengawa nyadung ba lima gudang di Selangor, Pulau Pinang, Sabah enggau Sarawak. Ku Direktor Raban Permaniaga Datuk Zulkarnain Mohamad Yusup madah sida deka nentuka pengawa nganjung nya nitihka timpuh ke udah ditetapka. Kelimpah ari nya, serikat nya mega mekuh ba sukut pengelikun lebuh bejalaika pengawa nyadung vaksin. Tuju pengawa nganjung sechara just in time iya nya dikena nyeliahka mayuh stok ba setor nyimpan barang ba sepital perintah. Zulkarnain mega meri jamin sentang semua gudang permaniaga ngembuan kapasiti ke chukup dikena nyimpan vaksin enggau julat tikas pengangat manggai 2 ngagai 8 darjah Celsius. Iya nyemetak madahka sentang pemutus nyiri serikat logistik enggau nyadung vaksin COVID-19 iya nya bepanggai ngagai perintah. Maya 22 Disember ke udah, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka sentang perintah udah nyain sempekat enggau serikat farmaseutikal AstraZeneca dikena ngulihka 6.4 juta dos vaksin COVID-19 iya nya penambah 10% agi ngagai vaksin ke disadang diterima Malaysia. Naka tu dulu Berita Iban pukul 11 pengudah tu tau meda Berita Iban TVS ba pukul 4 lemai ngau 7 malam. Aku Mara Suji medahka diri mupuk dulu. Terima kasih.